Como está la luz así, Está grabando. está grabando. Sí. Mira este cable aquí. Se volaron los cables de telefonía. Los que entran en la casa. Sí, está abierto el Best Buy. Lo que yo dudo, se voló la señalización de que esta es la entrada y esta es la salida.